Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwen usenfar ideg i bdan xeddmen deg-s dakini di temdint n Tizi Uzzu, rrif la cité le cadi neɣ lqaḍi neɣ le cadi, kul yiwen amek i s-issawal. Donc, asenfar-akini, newwi-d un peu les renseignements fell-as, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Donc, le cadi, akka d-tettwalim di tteswira-yakini ɣer deffir-i. Tura, bien sûr, ad tt-kkseɣ bac ad d-twalim ttṣawer nniḍen i d-newwi ɣef usenfar-akini. Asenfar, normalement, ay idumen 11 wagguren. Voilà, akka tettwalim akka dakini. Donc, 11 wagguren, d asenfar melmi yebda, atan tteswira-yakini n wemkan anda ara d-yali usenfar-agi. D acu yellan deg usenfar-akini? Ad nuɣal ar deffir, ad nwali tteswira-yagi tamezwarut, umbeɛd ha-t-ah usenfar amek i yella. D wagi d asenfar, donc, akka tettwalim, ad bnun deg-s, akka t-id-nnan dakini, donc le maître d'ouvrage, c'est la direction de la jeunesse et des sports, ad bnun deg-s kra n les structures sportives, bien sûr, akka tettwalim di tteswira-yakini, surfet-iyi. Donc, le détaillé, le projet d wakini. Ha-t-ah dakini, surfet-iyi, ad t-id-ssaliɣ mliḥ, axaṭer mulac ur d-ittbin ara tteswira. Donc, voilà, ha-t-ah le projet, surfet-iyi. Voilà, ad nekkes tteswira-yakini nniḍen. Voilà, voilà, tagi n Tizi Uzzu. Donc, amek i s-qqaren, le projet, l'intitulé du projet. L'intitulé du projet, ur tqelliqemt ara. Ha-t-ah l'intitulé du projet. Donc, l'intitulé du projet, qqaren-as réalisation, suivi, réalisation et équipement d'un CSF à la cité cadi de Tizi Ouzou. Donc, le maître d'ouvrage, akka tettwalim, c'est la direction de la jeunesse et des sports. Numéro de l'opération, fkan-tt-id. L'autorisation de programme, ici, bdan, akka tettwalim, 12 imelyaren, niqal ay ikellef, le 14, en 2004, tagara réévaluent, imi t-réévaluent, yeqqel ar 16 imelyaren u 100. 16 imelyaren u 100. Donc, le bureau, neɣ le maître d'œuvre, c'est-à-dire win ara t-iréalisin, le maître d'œuvre, qqaren-as BET, le bureau d'études Bouacha Lahouari. Donc, d netta i t-itebɛen, c'est le bureau technique. Laboratoire d'études et de suivi du sol, akken yedda dinna. U diɣen, le contrôle technique, c'est le CTC n Tizi Ouzou. Voilà, plus de détails ɣef le projet-akini. Donc, akka tettwalim dakini, le projet, le marché, donc le lot 1, salle spécialisée, clôture et aire de jeu. Le marché est visé par la CWMP. Bon, win yebɣan ad iẓer mliḥ, ad yesteqsi ɣef wayakini. L'entreprise de réalisation, qqaren-as établissement tout corps d'État Khelifati Samir. Acḥal ara tkellef ur d-iban ara, maskint. Le délai de réalisation, 11 mois. Donc voilà le usenfar ɣer wanda i, amek i d-yella, akka wen-t-id-nawwi, nenna-yas, quand même, ad d-nawi fell-as, llan wid ma ad ttɛeddayen deg umkan akini, ur ẓran ara d acu-t usenfar-akini. Donc, d acu-t, d acu-t, akka tettwalim, nenna-yawen-id. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Surfet-iyi. Voilà, ad nsali le logo, le logo, leqdic i nxeddem. Atan. Info Express, Viber, win yebɣan ad d-yessiwel, ad aɣ-d-yesteqsi, plus de détails, ad aɣ-d-yessiwel. Tanemmirt-nwen, ar tufat.